Faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei foi taeao, malo le soifua manuia, usi mai a le faafofoga o Talalau Radio Samoa. E tomua atu i tala o le Aso Tofi, o lo o manino le feau mai i le Matagaluega o le Va i Fafo mo tagata Kiwi o lo o i ai nei i Isaraelu, Lepanona ma Iran, o le o ese mai nei loa. A o leai pea se filemu i le va o atunuu nei e tolu, o le feau tuusao lea mai le Matagaluega mo tagata Kiwi o lo o i ai, ae mo tagata o lo o fuafua e asia, o le feau mo i latou, o le aua ne i asiasi i ai. 3 masina talu ai o lea sa augani mai lava le Matagaluega i tagata Kiwi o lo o i Lepanona, faapea tagata o lo o fia o i ai, peitai, o osofaiga ananafi o lea ua faaopoopo ai nei ma Isaraelu ma Iran i le lisi. E oo mai ananafi i le taimi na sau ai lapataiga mai le Matagaluega, e tusa ma le 174 tagata Kiwi o lo o lesitala i le Safe Travel o lo o i atunuu nei e tolu. Ae mo le toatele o tagata i Sasae tutotonu o lo o i ai se tulaga lē mautonu ona o vevesi o lo o faaauau pea. Faamaonia mai e leoleo ua maliu le tagata ma le taifau ona o le fale lea na mu anapō i Whitby i Mātū o Welingtone. Lata i le 3 i le vaveao analeila lea na valaau ai leoleo, ma e tuufaatasia tala o le taeao o lo o faaauau pea suesuega. Ese mai lea ua faamaonia mai ua uma lona soifua, o lo o i ai foi i le falemai le isi tagata toatasi faamanualia ona lava o le mu. O lo o faaauau pea ona aafia auaunaga i le malae vaalele i Aukilani ona o le mall faatau fou a le Manawa Bay. O le mall fou lenei e anaina le malae vaalele faava-o-Malo i Aukilani. Ma o le lē fiafia ai o kamupani vaalele ona o lea ua tele ina faatuai ai faigamalaga vaalele, a o lea foi e maualuluga landing fees o lo o toe totogi agai i le pulega o le malae vaalele. O lea e le i atoa se masina talu ona tatala le mall faatau, ma a o lē nofonofo lelei ai kamupani vaalele ona o le aafia atu ai ma latou foi pisinisi, e le o tele lava se tali mai a le pulega o le malae vaalele ae na ona fai mai, toe itiiti foi sau i lalo le toatele o tagata faatau ma faaitiitia ai ma le poloka o auala. O le isi itu e le o fiafia ai kamupani vaalele ona o lea e poloka ai ma auala ona o feoaiga a tagata o lo o o i le mall, peitai o lea e i ai foi le sao o kamupani vaalele nei i le totogiina o se vaegatupe mo auala nei. Mamafa timuga mo le tele o vaega o le North ma le South Island amata mai i le aso. E oo atu i le 40 milimita le timu paʻū i totonu o le itulā faapea faititili, o lea ua lapataia ai le tele o vaega o le atunuu. O le aoauli o le aso lea o lo o taua mai e le NIWA e i ai vaega o le South Island o le a molimauina ai le mamafa o timuga i le aoauli. A o timuga foi nei o lo o faatusaina o timuga o le oo atu i le 2 masina. Sau ai ma le lapataiga o timuga mamafa nei i le South Island e ono vave siisii ai ma le maualuga o vaitafe. Mai le Ofisa o le Vaai Tau, o le afiafi a taeao lea o lo o faamoemoe e toe faasolo lelei mai ai le tau mo le tele o vaega o le atunuu. A o i ai foi la i lenei vaiaso o tuuaga o aoga, ua sau ai ma le lapataiga a le New Zealand Transport Agency i tagata o lo o feoai mo tafaoga ina ia siaki tala o le tau i le aso, siaki auala tapuni ma ia ave foi fua i le tulaga o i ai luga o auala tetele. Ma tala faaiu, ua polomisi mai le Kiwi Rail i tagata Aukilani o le a faaleleia taimi o faigamalaga a trains. O se polomisi ua sau ai a o faasolo pea galuega e faamaea le poloketi tele a le Auckland Rail Rebuild e 550 miliona, po o le City Rail Link 3.4 kilomita i le va o Britomart ma Mount Eden. O le poloketi foi lenei na faamatuu mai ai e le Malo le 159 miliona i le Kiwi Rail e faauma ai a o fuafua e tatala i le 2026. I le vaai mamao ua fai mai ai ma le Auckland Transport o le tatala o poloketi fou nei o le a faaitiitia ai ma taimi o faigamalaga a trains i Aukilani. O le polomisi ua aumai e faapea o le a suia mai le umi e 5 ma le afa minute o lo o faatuai ai malaga a trains i le laina i sisifo. 30 sekone e faaitiitia ai le tuai i le laina i saute, ae minute ma le 20 sekone le laina i sasae. O tala na o lenei taeao, manuia lenei aso.